Karwan ajaka I Unduk kanyarita soal ngiring di tuakan ibi. Ya, aja ngorta gelas ané pangalamané ibi di Pura Puakan. Oh? Né ibi ngiring apa sing? Ngiring. Nganteg dija? Nganteg di Puakan. Sing kenyel? Kenyel. Kuda adan Ratu? Kenapa? Nah, kadén delapan désa. Alah. Nah. Tengah tali. 5 tali. Di dagangé sing tepuk. Tadiné sing ilang pisé. Itu di dagang. Belum. Oh. Itu di dagang anak. Sing ada. Ada. Sing kenal ibi ngiring. Sing, mundur kobar, saya udah nimbalin. Ada. Uling ka peteng apa uling ka lemah ci? Di ka lemah. Mantap ka peteng. Oh, timpalin asa nganti ngutah sing madaar. Alah. Nyén ada nih? Nyén tuh kadén. Ngutah. Ngepang pitu aduh. Oh. Nanti sing ngutah. Sing. Biasanya nak ngutah di. Sing, oh. Latihan apa bang gua udah. Datang nyajang nih wincet lu. Nyekar benane kuda sih? Sing. Ayo ke kebo. Ada. Angkane. Ada. Ah, kau enak ya. Sing, ije ya sing. Sing, ije ya sing. Wah, ini ada ajak kedua. Man, cara lega ulen tuni. Oh, tuh bener. Mana? Ini kata-kata. Ada, ada, ada. Udah ije ki. Udah ije kadang. Alah. Ibi, ibi jangan gambar. Boleh, udah, no. Punya. Kan beli-beli nih. Yo, di puaan. Itu di alas sing tempat. Sing nepukin bojog, Ci. Nepukin ya. Aku dah. Bukan. Sing tentu, Ci, boleh. Sing nawang, Ci. Dah. Tengah. Barang akan di Pura Sabang Daat. Nah, tengah, Ci. Ci, apa beli ci di puakan ibi? Beli betel. Menci? Beli pelayanan. Oh, gedé beli pelayanan. Cang, sangkané beli betel sama apa? Kan nembak bojog ini ibi. Ya, beli betel kayak gitu, cang keris beli. Apa? Ija keris ini jadi? Buk. Wadah. Wadah, beli. Ngidang mau matiang anak. Jak ulung, jak, jak. Wadah. Ini. Ujang gedang tip, tip, padahal 1 juta miliar, satu. Ben beli. Ben beli, ijo. Itu. Si dagang. Ada bojog tak tutup, tak. Ijo tuh. Bebangga tuh, gitu ada. Waduh, ijo, ijo. Betul, beli ijo. Yang beli pengempong, ah. Yang nak beli beda-beda. Mana apa beli ini sih? Kipas. Udah kipas ini. Kayak gitu. Kayak ini. Ini.